Principiando enero este año, el Bureau de Rentas Internas o BIR ya principia implementa el más intensificado tax mapping campaign na ciudad. Ambos magagrande y yuta negosyo na ciudad, el target inspection el personalized del BIR. A según con el Assistant Revenue District Officer, Fabian Francisco, del otro año talina más de 1,000 maga establecimiento de negosyo ya identificata comete violación. Specific kami tamira kami na tax mapping most on registrations and el receipt issuances. Amo se el de amon el gear toward el ano is the registrations of the business, el withholding tax compliances, pati el issuance of receipts, amo mga se, pati el filing of returns, el mandatory requirements. Ta asegura el BIR que bastante el día personas quien conduce tax mapping campaign, siendo aumentado el número de mga negosyo na ciudad. Target también según del BIR, aquellos mga nuevo establecimiento ya abri que no hay para registrar na BIR. Actually, ta se kita sa tax mapping akila mga mga pueblo gani usually ta sita na mga kon man siya ako mga area gani ta sabi kami chene tan al tan sprout al business, so ani kami sa taanda, so akal chenya daan establish siya daan from time to time si tanda sila kanamon man file al ano applications tanda tan tayo kami man tax mapping kaya mira kami si tan comply sila na ano, basic requirements dalo ano taxation. Según con Francisco, na maga establecimiento ta tiene violación relatado na di este impuesto, tamanda según el BIR con este cumpli. Si hindi según cumpli maga violador, tiene que mandar ser el BIR con di ila negosyo después el plantada de propio caso y proceso. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.